This is Paul from France, from Frankreich. Oh, okay. Ja, du bin ich von Frankreich. Ja. Ja. Schönen Ah, Dank zu einladen. Thank you for coming, Shane yeah, comment ça va, monsieur? Ça va très bien, merci. Et vous? Et très bien aussi. Tant mieux. Tout le monde parle français? Un peu. J'ai étudié le français pour 5 ans, mais j'ai oublié tous. No pratique, no. Bien sûr. Paul, Jeder einer redet Englisch jetzt. Jetzt rede ich Englisch, ja. Ich rede, ja. Und ich bin ein Sabre euch, zu alle Zores. את מדברת עברית גם כן. בטח. בטח. גם אתה מדבר עברית. קצת. אז איפה אתה גר בצרפת? אני גר בליון. Oh, wow. Okay. We have to speak English or Yiddish. Whatever makes you happy. Speaking, and it's wonderful to hear all our Yiddish languages. So just. Jo, we weten reden Jiddisch. It's wonderful to hear what? It's wonderful to hear all the Yiddish languages that you can. Oh, okay. French is not Yiddish language. But Is gut zu hören Jiddisch, ne, jo. Hi, Marcia. Oh, hi, Amy. How are you? Hi, Amy. Good. Hi. Hi, everybody. Hi. Hi. Nicht kein Sache noch. No. We got to get people used to coming. They're not used to it. Paul, would you like to participate today? You have something for Chanukah you want to share with us? Okay, think about it. Du hast gesagt zu reden Jiddisch und der redest Englisch. Yeah. Yeah, English is mein erste Sprache. Und Ja, ja. weiß ich. Ihr seid geboren in Frankreich? Bitte? Ihr seid geboren in Frankreich? Nein, ich bin nicht geboren in Frankreich. Ich bin geboren in einem DP-Lager in Deutschland. Aha, Nach okay. dem Krieg. Ich verstehe, ja. Meine Eltern stammen von Polen. Sie sind gekommen von Frankreich. Die Mama von Łódź und der Tate von Kalisz. Von Lodz? Łódź. Lodz? Ja. Die Mama, Bruce. Aha. Der Tate von Kalisz. Aha. Und ihr sind geboren in Israel? In Israel und meine Eltern sind gewesen Litvakes. Okay. Von Vilna. Und ich rede Jiddisch also wie ein Litvak. No? Das ist das beste Jiddisch. No? Das ist nicht meine Schuld. No. Das habe ich gehört von meiner Tante und Mama. Es ist das Standard-Jiddisch. Ja, ich weiß. Ich habe lieb Jiddisch, ich bin Meshuge für Jiddisch, was kann ich tun? Es ist sehr gut also. Aha. Ich bin Meshuge für alle Sprachen. Ich auch, ja. Ich habe sehr lieb zu hören eine Sprache, viele, wenn ich verstehe gar nicht. Bloß das Klang.
Uh-huh. Otto is a referral, though. Daniela. Is dus Daniela van Italië? Yeah, from Italy. Okay. Ja, ja. Mit die zwei Kinder. Yeah. Ja. Ja. Whoever wants to participate today, raise your electronic hand and I'll call on you. Ruchel will be first. And I'm waiting for someone else if hopefully she will be here. Rafoil, okay, Rafoil, good. Hutch of Indy. Shalom Aleichem Hindi. Ihr sind geboren in Lager und geblieben leben. No, ich bin geboren nach dem Krieg. Aha. Es ist schon gewesen geendigt, wenn ich bin geboren geworden. Ich verstehe. Okay. Meine Eltern sind gewesen in a DP-Lager nach dem Krieg. Oh, okay. Ich verstehe, ja. Okay, would you like to begin? Okay. Rachel is So, a very learned person. Every year, Chanukah brings me back to being 12 because when I was 12, I was asked by the music teacher of the school to sing the blessings. And since then, every year, I sing blessings at Chanukah somewhere to enjoy the same experience I had when I was 12, because when I was 12, I sang it in front of 1,000 kids that attended that school in Tel Aviv. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kideshanu במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. Everybody, amen. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו
והגיענו לזמן הזה. Amen. Please join me on in this song. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שהחיינו וקיימנו I can sing today. והגיענו לזמן הזה. It's not letting me do what I want to do, but maybe Rafael, could you sing a song for us now? And I'll Sure, I'll sing the same words to a different melody. oh, okay. Ma'asor Yeshuasi L'chano el Shabeach Tikon beis tefilasi V'sham toda nizabeach Leistachin matbeach Mitzor hamenabeach Leistachin matbeach Mitzor hamenabeach Ozeg mor beshir mizmor Ozeg mor beshir mizmor Chanukahs ha-mizbeach Yevanim nikbetzu alai Azai bimei chashmanim Ufaretzu chomos migdolai V'tim'u kol hashemanim O minosar kankanim Na'asones lashoshanim O minosar kankanim Na'asones lashoshanim B'nei vina yemei shemona B'nei vina yemei shemona Kav'u shir u'renanim. Zeh. I didn't sing the other melody for this. Oh, sure, you were going to sing. You want to hear? Are you ready, or you want to wait a little bit? No, I because it goes along with the lighting of the candles. So. Okay, go ahead. מעוז צור ישובתי, לך נאה לשבח, תיכון בית תפילתי, ושם תודה נזבח. I have the... לעת תכין מטבח, מצר המנבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח. אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח. יוונים נקבצו עליי, אזי בימי חשמנים, וטימאו חומות מגדלי, וטימאו כל השמנים, ומינותה קנקנים, נעשה נס לשושנים. בני בינה ימי שמונה,
קבעו שיעור עננים, בני בינה ימי שמונה, קבעו שיעור עננים. Thank you. Zeir Shane. Chanukah, Chanukah, Jontef Ascheiner, a lustiger, a freilicher, nicht da noch a Sehner, alle Nacht in Dreidel spielen mir, so die Käse Latkes essen mir, geschwinder sind Kinder, die Chanike Lichtelachon, lo mir alle singen, lo mir alle springen und lo mir alle tanzen in Korn. Lo mir alle singen und lo mir alle springen und lo mir alle tanzen in Korn. Chanukah, oh Chanukah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Dreidels to play with, latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, בגילו ושמחה ממלאים את ליבנו, לילה ויום סביבוננו יסוב, סוגניות נאכל בם לרוב, העירו, הדליקו, נרות חנוכה רהבים, על הניסים ועל הנפלאות, אשר חוללו המכבים. על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Okay. Unmute. You're muted. Just wanted to say hello. Sorry I'm late. Nes gadol heya po, that I'm up before noon at all. All right. But you're here. You're here. So I'm glad you're here. And everyone who hello to everybody, especially Paul in Lyon and Daniela and David and Isabella in Geneva. Yes. Jeannie was there. Where's Jeannie? Jeannie, yes, she was here. Yeah. That converted to a phone, to a she turned into a telephone. At least I turned into a picture. Yes, it's a learning experience for all of us. So we did all these songs last night, a little gathering of some friends. My son, you know, of course, my son, the folk singer, right? Right. He did a Chanukah medley 10 years ago on Thanksgiving. He did that's 13 years ago. He did it is 10. He did a Chanukah medley, and it's on YouTube. And that's the sheets that I sent out to my group with the songs in that order. That's the order that he sings. So we sang along with his. We all sat around the table. I took enough copies for everybody, and we sang all these songs.
And it was wonderful. And I've got to say, Foil, I always knew you were a wonderful Yiddish scholar. I didn't know you were a wonderful singer. I'm just so thrilled to find this additional wonderful feature about you. We are Now, so blessed. Now, We are if so Paul blessed. can sing, that'll be another surprise. Paul, do you want to participate? We'd love to hear from you. So just raise your electronic hand. Anybody out there that wants to say a few things, Happy Hanukkah, or just raise your electronic hand. Oh, here comes Jeannie. She's coming back. She lost her power, I guess. I'm here. So I see some very learned people here, like Tzudik. Maybe you would like to say a few words in Yiddish or whatever you want to do. Okay. I see Rafoil's hand is raised, so I'll call on Rafoil again. Gut, lass mich singen mein beliebst Lied von Chanukah. Das ist Borch Ate, geschrieben von Avram Raisin, die Musik von Shlomo Golub. Borch Ate, singt der Tate, und erzint die Licht, und die Strahlen milde fallen auf sein blass Gesicht. Und a Feier, heilig Teier, in die Augen leicht. Und der Mieder mit die Glieder hat sich ausgegleicht. Und es dacht sich, und es tracht sich, es ist noch etwas da. Es ist geblieben, was zu lieben, heilig ist die Schau. Alte Klangen, lang vergangen, neins klingt noch erzählt, singe Tate, Borechate, und ich bleib dein Kind. That was lovely. Thank you. Rachel, would you like to sing another song? I could. I'll sing the first verse of a song that I still remember. מי ימלל גבורות ישראל אותן, מי ימנה, הן בכל דור יקום הגיבור גואל העם. מי ימלל גבורות ישראל אותן, מי ימנה, הן בכל דור יקום הגיבור גואל העם. שמע בימים ההם בזמן הזה, מכבי מושיע ופודה, ובימינו כל עם ישראל, יתאחד יקום ויגאל. מי ימלל גבורות ישראל אותן, מי ימנה, הן בכל דור יקום הגיבור גואל העם. מי ימלל גבורות ישראל אותן, מי ימנה, הן בכל דור יקום הגיבור גואל העם. Wer kennt erzählen, jiddische Gewurres, wer kann zählen? I don't remember the rest of the words. You want me to translate very short in 2 sentences what the song is about? Like who could tell or expect
the heroism of the Israeli heroes. That's what it is about. It's about the heroism of the Maccabees. That's what it is about. Shanem Donk. Anybody else want to sing a song? I wish my voice was better. I have some music on my iPod. I could put it on. And Ich habe noch etliche Lieder. okay, go ahead. Das ist ein Lied von noch einmal Moshe Rosenfeld. Euer kleine Lichterlech, ihr erzählt geschichtlich, meißerlich an Zoll. Ihr erzählt von Blutigkeit, Bergeschaft und Mutigkeit, wundervoll amol. Wenn ich seh euch schminklendig, kommt ach allem finklendig, rät an alter Träum. Jid, du hast gekriegt amol, Jid, du hast gesiegt amol, Gott, es gleibt sich kaum. Jid, du hast gekriegt amol, Jid, du hast gesiegt amol, Gott, es gleibt sich kaum. Euer kleine Lichterlech, eure Geschichterlech, wecken auf mein Pein. Tief in Herz bewegt sich, und mit Tränen fragt sich, was wird jetzt sein? Tief in Herz bewegt sich, und mit Tränen fragt sich, was wird jetzt sein? Das ist von der Kollektion, die Yossel und Chana Malata Kollektion von Arbeitering. Say Shane. Okay, who else would like to participate? Raise your electronic hand. About the Lichterlach, that reminded me of a song in Hebrew about the Lichterlach. הנרות הללו אנו מדליקים, הנרות הללו אנו מדליקים, על התשועות ועל הישועות ועל המלחמות ועל I don't remember שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם ובזמן הזה. Thank you. Toda rabah. We sing it in kindergarten. Okay. In Israel. Yeah. And about a candle. No, I don't remember it. Okay, Janice has something she wants to unmute. Selber's Lied, was Rafael hat gesungen, aber an anders Melodie from Morris Rosenfeld. I'm going to cheat and play background music here. You won't be able to hear it, but I'm going to try. You can share the screen if you want. I'm sorry. What, Marcia? Marcia, now you're muted. Oh, you could share screen. Anybody who wants to share the screen with us, you can just share, I think. Okay.
Well, the only problem is I don't think my voice will cover their voice though. So I'm going to just have it behind you Okay. as a help. So because there are 3 popular melodies for this same poem. This is the one I like. Kleine Lichterlach, in dat Geschichterlach, Meisterlach von a Song. Zeit von Blutigkeit, Leidenschaft und Mutigkeit, wundervoll Amor. In der Zeit von Blutig. I don't have tempo. Von Amor. Ben ich zei, Winkelkijk, tot de galm Vinkelbeek, werd een altere troon. Je du hast gekriegt amor, je du hast gesagt amor, Gottes Glory sich kommt. Je du hast gekriegt amor, je du hast gesagt amor, Gottes Glory sich kommt. Es ist bei dir auch Tod gewesen, bist amol Erfolg gewesen, hast amol regiert, hast amol ein Land gehabt, hast amol eine Hand gehabt, ach wie tief das riecht. Hast amol ein Land gehabt, hast amol eine Hand gehabt, ach wie tief das riecht. That's interesting. Oh, ihr kleine Lichterlach, eure Geschichtelach, wecken euch mein Paar. Tief in Herz erweckt es sich und mit Tränen fragt es sich, was wird jetzt sein? Tief in Herz erweckt es sich und mit Tränen fragt es sich, was wird jetzt sein? And a beautiful melody. Say it, Shana. Okay, thank you, Janice. You have to put I want to get Donna. Ich hab noch etwas zu lieb Chanukah. Okay, go ahead. Go ahead. Eine Minute. Was ist das? Ich bin a kleiner Dredel, gemacht bin ich von Blei. Kommt lass mir alle spielen in Dredel 1, 2, 3. Hei Dredel, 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 hei dreh sich Dredel, dreh. Da lass mir alle spielen in Dredel 1 und 2. Und ich hab lieb zu tanzen, zu drehen in a Rad. Kommt lass mir alle tanzen, a Dredel, Karahod. Hei Dredel, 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 hei dreh sich Dredel, dreh. Da lass mir alle spielen in Dredel 1 und 2. Und noch der letzte, eine Minute, was befindet sich in der Kollektion, ist Dreh sich Dredel. Oh, it is, yeah. Von Avram Goldfaden. Dreh sich und dreh sich und dreh sich, schein Dredele, freu sich du Jingele, freu sich du Mädele, tanz in a Ringele, tanz in a Redele, es ist schein Chanukah da, schein da. 1, 2, 3, 1, 2, 3, tanz in a Redele, 1, 2, 3, 1, 2, 3, Jingele, Mädele, 1, 2, 3, 1, 2, 3, dreh sich schein Dredele, es ist schein Chanukah da,
Shine da, yampira, yampara, yarara, yarara, ampara, yampara, irara, yarara, ampara, yampara, irara, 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 pam, pam. Say a Shane. I love that. Rachel, I see your hand. Okay. Two songs that I remember from kindergarten. One says that my mother gave me a latke for Chanukah, and the second verse says my daddy gave me Chanukah geld. These are the two verses that I remember. אמי נתנה לי לביבה חמה, לביבה חמה ומתוקה, לביבה חמה ומתוקה. יודעים אתם לכבוד מה, יודעים אתם לכבוד מה, יודעים אתם לכבוד מה, לכבוד החנוכה. אבי נתן לי מעות רבות, מעות רבות, מעות רבות נתן, מעות רבות נתן. יודעים אתם לכבוד מה, יודעים אתם לכבוד מי, יודעים אתם לכבוד מה, לכבוד החנוכה. That's all I remember. It's beautiful. And there's another song. Okay. Chanukah. It's all children's song. Chanukah, Chanukah, חג יפה כל כך, אור חביב מסביב, גילי ילד קט. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, אור חביב מסביב, גילי ילד רך. That's all. Okay, sounds good. Oh, Hi, I know a slightly different version of that. go ahead, Elaine. The words are slightly different. Chanukah, Chanukah, Chag Yafeh Kol Kach, Or Chaviv Misaviv, I forgot that. גיל ילד רך. Gila Yeled Rach, Chanukah, Chanukah, Savivot Sov Sov, Sov Sov Sov, Sov Sov Sov, Manaim Vatov. Your version is more correct. Yes, that's the right one. Yeah. I didn't know it was more correct. I just Yeah, thought it yeah, was I know. Yeah. Yeah. Who wants That's to the right sing like Hanukkah or Hanukkah? A Yom Tov, a Oy Shane? Chanukah, a Yontif, a Shener, Lustiker, a Freilich, a Nitan, a Chazener, alle Nacht mit Redlich, spielen mir, so die höchste Latke, Essen, Aschir, Geschwinde, 10 Kinder, die Chanukah licht alle Chon, sucht alle Nisim, le Gott für die Nisim, kommt alle tanzen und komm, sucht alle Nisim, le Gott für die Nisim, kommt alle tanzen and come. That's it. That's my part. Oh, thank you so I'm done. much. Okay. There is a, Handel, the composer Handel wrote Judah Maccabeus. Oh, a whole composition. And we used to sing part of it in choir. Let me see if I remember. The melody goes like this. May I? Marsha. Da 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 da. Havu godel lagibor. That's yeah. It's Hail the Conquering Hero Comes in the original English. Say it. Hail the Conquering Hero Comes. Okay.
הבו גודל לגיבור, בתרועה ובשפע הוד, למנצח. I don't remember. Na, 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 na. You got to keep moving. Anything else you remember? Da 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 da. הנה הוא בא נפת כבוד, בתרועה ובשפע עוד. Yeah. How about I'll try this, but if not, somebody else could take over. You know, my voice is not that great today. Schreit das Gelbe, sagt der Boje, welcher ist der seiner Grab? Wuchs, du kennst du seiner Scherbe, wuchs, du kennst du seiner Schwab. Lacht der Wind den Chor, lacht und lacht und lacht. Lacht der Roboter ganze mit halbe Nacht. Donna, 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 Donna. Donna, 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 Donna. Bitte Kerbe tut man bieten und mit Schlapsee und mit Schicht. Wer sagt Fliege, fliegt überhaupt so, ist man keine, nicht kein Knecht. Lock der Wind den Chor, lacht und lacht und lacht. Lacht der Roboter ganze mit halbe Nacht. Donna, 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 Donna. Okay. This was beautiful. This is your real voice. This is yeah. Yeah, I hope I get it back again. You Yeah, both you've gotten a lot of feedback. sing a little bit. You sing now. Me? Yeah. What should I sing? My Hanukkah songs. I don't have any. I don't Well, remember. sing some of your Chazanish songs, what you were learning,
or what, Oh my God. I'm just studying to be a cantor. So, You want to hear? yeah. But it's for Rosh Hashanah. Kennst nicht singen Banuch Choshech Legaresh? Yeah, I can, but I don't know all the words. Let me try. Banu choshech legaresh, בידינו אור ואש. כל מלך וכולנו אור איתן, על החושך, על השחור, הלאה מפני האור. 60 years I didn't hear it. על החושך, על השחור, הלאה מפני האור. That's all. Banu Choshech Legaresh, בידינו אור ואש. כל אחד הוא אור קטן, Yes. וכולנו אור עשן. סור החושך על השחור, סורו מפני האור. Okay. Thank you for reminding me to. Yeah. Nu zing etwas von Rosh Hashanah. For Rosh Hashanah, oy vey. Na hineni, in the Sanataikef. Yeah, in the knee. Because my teacher said that I did it very well and I got an A on this. Good. En danach wil ik zingen in de Sanataikef. Okay. Where was it? I think it's 147. Kedushat hayom, Natana Tokev, Kedushat hayom. I don't remember the words either. I have to have them in front of me. All right. Okay. Can't hear. I need to sing without glasses. Okay. Okay, it's the cantor. What I like about it is that the cantor explains what his role is now on Rosh Hashanah, to pray for himself and for the congregation and for all of Israel. Okay. הנני העני ממעט, נרעש ונפחד מפחד, יושב תהילות ישראל, באתי לעמוד ולהתחנן לפניך, על עמך ישראל, אשר שלחוני. אף על פי שאיני חדי, וראוי לכך, לכן אבקש ממך. My throne is אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, ואלוהי לאה. אדוני,
Adonai, El Rachum Vechanun, Elohei Israel, Shaddai, Ayom Venorah, Eyena. Oh, that's it. That's enough. Hey, Lass mich singen ein bisschen von einer Chanukah, was Okay, hört okay. sich Musaf I Yeah. Rosh Hashanah Yom Kippur. Yeah. But can I ask a question? I came in late, so I don't know what we did. Have we done all of the traditional Hanukkah stuff, like Yes. Mia Malel and all Yeah. Yeah, I those? did. Okay, but okay. that's okay, Elaine. If you want to sing it again, it's okay. Well, And I don't I will know. send you a recording of what we've done because the beginning was very interesting. Paul and Rachel were talking to each other in Ivrit and Yiddish and en français. So it was Yeah. nice to hear. I will send a recording Okay. to you. So did anybody sing the Hanukkah to the melody of O Hanukkah about Judah Maccabeus and Mrs. Maccabeus? No, go ahead if you want to sing it. Go I ahead. will do that. Okay. I just realized like I have a whole packet of song sheets from, way back when. So each Hanukkah we glorify brave Judas Maccabeus, who had the courage to defy Antiochus and free us. Yet it is not fair that we should forget Mrs. Maccabeus, who we owe a debt. She mixed it, she fixed it, she poured it into a bowl. You may not guess, but it was the latkes that gave brave Judas a soul. You may not guess, but it was the latkes that gave brave Judas a soul. The Syrian said, it cannot be that old Mattathias, whose years are more than 83, will dare to defy us. But they didn't know his secret, you see. Mattathias dined on latkes and tea. One latka, two latkes, and so on into the night. You may not guess, but it was the latkes that gave him the courage to fight. You may not guess, but it was the latkes that gave him the courage to fight. Now, this is how it came about, this gastronomic wonder that broke the ranks of Syria like flaming bolts of thunder. Mrs. Maccabeus wrote in the dough portions of the Torah, then fried them so. They shimmered, they simmered, absorbing the olive oil. You may not guess, but it was the latkes that made the Syrians recoil. You may not guess, but it was the latkes that made the Syrians recoil. Now these little latkes, now these little latkes, brown and delicious, must have hit the spot, cause with appetites vicious, all the heroes down them after their toil, causing our temple a shortage of oil. One latka, two latkes, and so on into the night. You may not guess, but it was the latkes that gave us the Hanukkah light. You may not guess, but it was the latkes that gave us the Hanukkah light. That's it. Very funny, very nice. Beautiful. Listen, does anybody know Jerusalem of Gold? Oh, Or- yeah, but I only know the chorus. yeah, before we leave Hanukkah though, can we do the one Ladino song that everybody knows? Go Eight ahead. candelicas. Yeah. Linda está aquí, ocho candelas para mí. Chanukah linda está aquí, ocho candelas para mí. Oh, una candelica, dos candelicas, tres candelicas, cuatro candelicas, cinco candelicas, seis candelicas, siete candelicas, ocho candelas para mí. Beautiful. That's beautiful. Rachel, do you know Jerusalem of Gold? Yeah.
You want to sing it? I think I remember. I'm not sure I remember. אוויר הרים צלול כיין וריח אורנים, נישא תלול בין הארבעים עם כל פעמונים. ובמעט הסלע שרויה בחלומה, העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל, I cannot sing today, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור, כינור. There's another Yerushalayim song that I love better. Yeah, there are two Jerusalem songs. You want me to sing it? Yeah. I have to find the key that will match my voice of today. Okay. מעל פסגת הצופים אשתחווה לך אפיים, מעל פסגת הצופים שלום לך ירושלים. מהדורות חלמתי עלייך, לזכות לראות באור פנייך. ירושלים, ירושלים, האירי פנייך לבנך. ירושלים, ירושלים, מחורבותייך אבנך. מעל פסגת הר הצופים שלום לך ירושלים. אלפי גולים מקצות כל תבל נושאים אלייך עיניים. באלפי ברכות היי ברוכה, קריית מלך מקדש מלוכה. ירושלים, ירושלים, אני לא אזוז מפה. ירושלים, ירושלים, יבוא המשיח, יבוא. Thank you. A shine of dank. Thank Okay. you. Does anyone know Arum Dem Fire? I'll just put the music on a little bit, but if you want to sing it in another key, I'll shut it off. Okay. Go ahead, Brookfoil. Um dem Feier, wir singen Lieder, die Nacht ist heier,
me wird nicht müder, und soll der Feier verloschen werden, scheint auf dem Himmel, scheint auf der Himmel mit seinen Sternen. Da kreunt die Kerb mit Blumenkranzen, Arum Feier mir freilich tanzen, weil tanzen Lied ist unser Leben, der nach in Schlaf Chaleimes schweben. Sehr Beautiful. Okay. Any requests? You know, I sing Hebrew all the time, but I know Yiddish too. Whatever you want to sing, go ahead. Now, I want to sing Doodle in Yiddish. It's Wearing sandals, lighting candles by the sea. I spent St. Louis in old St. Louis. What? Rachel, go ahead. yeah. Okay. Ribono shaloilo, ribono shaloilo, ribono shaloilo, ribono shaloilo, ribono shaloilo. Ich will dir a Dudele singen. Du, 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 Ja, du zum du. I am צועקו, ואיילוי אם צועקה. Kenn ich dich ja gefunden, und wo kenn ich dir nie gefunden? Du, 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 du. Als wo ich geh, du, und wo ich steh, du, רק du, no du, aber du, wieder du, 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 du. Als Emetzer, gut ist doch du. Cholile schlecht, oi, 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 du, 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 oi, du, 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 du. צופן דו, דורם דו, מזרח דו, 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 וואי, דו, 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 שמיים דו, ארץ דו, מיילו דו, מטו דו, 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 דו. Wo ich geh mich, wo ich wend mich, du. That's it. Good. That's a serious, so Marcia? serious for Chanukah. Elaine. Yeah. Have we done, I'm spending Hanukkah in Santa Monica? Or have we also done I know. What? the Peter, Paul and Mary light one candle? I love those. If you make Alright. me a co-host, I can share my screen and I won't sing them, but No, you could share your screen without, just share it.
Oh, okay. Should work. All right, let's see. Optimize. Okay. Do you see me? Do you see it? You're on. That Do you Peter or see Paul? my screen? Do you see my Yes, screen? yes. Is that Peter or Paul? I think I don't know. Paul, I think, but I'm Or not sure. Matthew, Mark, or Luke, or John? Yeah. That answers some of those painful questions. It says, light one candle. You have to turn it up somehow. Okay, hold on. See if you Candle can on make the it louder. The Jewish holiday of That Hanukkah. better? Better. Light a candle for decency. Light a candle for hope. Light a universal candle Sorry. for peace. Light one candle for the Maccabee children, with thanks to their light it didn't die. And light one candle for the pain they endured when their right to exist was denied. Light one candle for the terrible sacrifice justice and freedom demand. Light one candle for the wisdom to know when the peacemaker's time is at hand. Don't let the light go out, it's lasted for so many years. Don't let the light go out, let it shine through our love and our tears. Don't let the light go out, it's lasted for so many years. Don't let the light go out, let it shine through our love and our tears. Light one candle for the strength that we need to never become our own foe. And light one candle for those who are suffering, pain we learned so long ago. Light one candle for all we believe in that anchor not tear us apart. And light one candle to bind us together with peace as the song in our heart. Don't let the light go out, it's lasted for so many years. Don't let the light go out, let it shine through our love and our tears. Don't let the light go out, it's lasted for through the years. Don't let the light go out, let it shine through our love and our tears. And what is the memory that's valued so highly that we keep it alive in that flame? What's the commitment to those who have died when we cry out they've not died in vain? We have come this far, always believing that justice will somehow prevail. This is the burden, this is the promise, and this is why we will not fail. Don't let the light go out, it's lasted for so many years. Don't let the light go out, let it shine through our love and our tears. Don't let the light go out, it's lasted for so many years. Don't let the light go out, let it shine through our love and our tears. Don't let the light go out, don't let the light go out, don't let the light go out. Thank you. That was beautiful. Okay. I think I have Hanukkah in Santa Monica, if I can figure out. That's good. Hold on. I think I have to stop sharing. Hold on just a Santa second. Monica. Let me just minimize the screen. Lane, while you're looking for it, may I sing my favorite song? Sure. Since we had a Rosenfeld earlier.
but this is not a Hanukkah song. Sure. Nitzog mich wo die Myrten grünen, gefenst mich dort nicht mein Schatz. Wo Lebenswelken bei Maschinen, dorten ist mein Ruheplatz. Dorten ist meine Ruheplatz. Nitzog mich wo die Vögel singen, gefindst mich dort nicht mein Schatz. Als Sklav bin ich, wo Ketten klingen, dorten ist meine Ruheplatz. Dorten ist meine Ruheplatz. Nitzog mich wo Fontanen spritzen, gefindst mich dort nicht mein Schatz. Wo Tränen rieren, Zeiner kriezen, dort ist mein Ruheplatz. Dort ist mein Ruheplatz. Und liebst du mich mit wahrer Liebe, so komm zu mir, mein guter Schatz, und heiter auf mein Herz das Triebe, und mach mir süß meine Ruheplatz, mach mir süß meine Ruheplatz. Day of Shane. All right, let me see if I can. Day of Shane, Janice, Josefa. All right, hold on just a second. Let's see. So, there's on. Everybody see it? Everybody see it? Yes. I'm spending Hanukkah in Santa Monica, wearing sandals, lighting candles by the sea. I spent Shavuos in East St. Louis, a charming spot, but clearly not the spot for me. Those eastern winters, I can't endure 'em, so every year I pack my gear and come out here till Purim, Rosh Hashanah, I spend in Arizona, and Yom Kippur way down in Mississippi. But in December, there's just one place for me. Amid the California flora, I'll be lighting my menorah like a baby in his cradle. I'll be playing with my dreidel, spending Hanukkah in Santa Monica. In Santa Monica. City of Santa Monica. I'm gonna disappear. I'm spending Hanukkah in Santa Monica, wearing sandals, lighting candles by the sea. I spent Shavuos in East St. Louis, a charming spot, but clearly not the spot for me. Those eastern winters, I can't endure 'em, so every year I pack my gear and come out here till Purim, Rosh Hashanah, I spend in Arizona, and Yom Kippur way down in Mississippi. But in December, there's just one place for me. Amid the California flora, I'll be lighting my menorah like a baby in his cradle. I'll be playing with my dreidel. Here's the Jew, Vegas. Oh, if he could only see us spending Hanukkah in Santa Monica by the sea. Monica, okay? Thank you. I just want to tell you something. You see these black marks? When you put on the share screen, don't just do the one on the far left. Don't do the one next to it, because then you get those black marks on there. So try it next time without just to share the sound, and you don't have to have that mark on there. Anyway, folks, I appreciate you all coming and celebrating Hanukkah with us. And I want to thank you all for participating and doing such a wonderful job. I'm going to end the show with the Hatikva, and I don't know if my voice will hold out, but anybody that wants to take over, go ahead.
I'll start playing. I wanted, Marsha, I wanted to sing a French song for the French gentleman that's here. Okay, go ahead. Okay. C'est une chanson qui nous ressemble. Toi, tu m'aimais et je t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble. Toi, tu m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie sépare ceux qu'ils aimaient tout doucement, sans faire de bruit. Et la mer efface sur les sables les pas des amants désignés. The falling leaves drift by my window, those falling leaves of red and gold. I see your lips, those summer kisses, those sunburnt hands I used to hold. Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter song. But I miss you most of all, my darling, when autumn leaves start to fall. La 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 la, and so on. Thank you. Again. So No, I you go translated finish that in. now. I translated that into Yiddish, but that will save it for another day. Oh yes, so you have to send it to Rocco. I'm going Yeah, to that'd be interesting. Yeah, okay. I'm going to end the show with Hatikva. So Okay. I'll start it, and anybody else that wants to sing, take Af over. Yiddish? I'll mute Okay. myself. Marsha, Okay? af Yiddish? Af Yiddish? No, Hebrew. No, it's a Ivrit. No, but can I? Yiddish. Yeah, but can I just there have been some sounds from the background, so could everybody please mute? Okay, yes. If you Yeah, there are a few, on, there are, please do. yeah, there, I mean, if you want to sing, you can sing, but just make sure you're muted because we can't do it on Zoom. You can't do it together. You're out of No, I sync. will. If somebody starts singing, I'll shut myself. No. But I mean, there are some who are not. I don't have a good voice today. I caught a cold all of a sudden. I mean, I'll sing it if you would like. I can sing Okay, Hatikva. Janice can do it. Janice can do it. Listen to me, Elaine. I will start it, and then as soon as I hear your voice, I will mute myself. No. I have to do it in my key. Okay, then I'll take the music off, and you could do it in your key. You have music? Oh no, I can't do it with your music. I can't do it now. I'll shut off the everything what I'm doing. Just let me start. I don't know if my voice is here, but let me just sure. Everybody has a favorite song, and Hatikva is mine, and it's a song of hope. So let us hope for a wonderful, bright future and peace in the whole world, the ganze Welt. Allebai. Kolod malevov v'nemo nefesh Yehudi omiho uvate mitzrom kotimo oyim letzion zoltiro Adonai take for tenu Atikva Shanata Payim Leotam Chavshi Bieretzin Bieretzin Verushalayim Leotam Chavshi Bieretzin
Shalom. Hashem Dank. I got through. If somebody else For a wants cold, that was pretty amazing for someone with a cold. Good for you. Considering that you said you couldn't sing, not bad, not bad. I have it right in the, right here in my throat. And that's not good. But all right. I appreciate that you listened to me and that you all came. And Very nice of you to do it. It's very nice of you to organize it. As soon as I start to feel a little better, I'll do it again. We'll get together and sing Yiddish songs. It'll be Yiddish musical Vinkl. So if anybody else wants to sing, we have to go now to We need to have time to boot up the we need to have time to boot up the workers' circle. Yeah, the workers' circle is at 1 o'clock. So yeah. Sei gesund, alle. Seid gesund. Seid gesund, Tom. Seid gesund. Okay. Bye-bye. Sei gesund. Dank. Danke. Seid gesund. Sei gesund.